Hello viewers and welcome to another edition of Salone Stories with me, Memunatu Suma. Dis na a program we de focus on youths dɛn we de du skills and businesses fɔ improve dɛn layf ɛn di layf of ɔda youths, dɛn communities and the country at large. So tide wi de wit James Samba, we na di fɔs inventor fɔ ilɛktrik motoka na di kɔntri, ɛn wi go kam tɛl am aw i kam abawt dis ol innovation process. Stay tuned as wi de kam gɛt an interview wit am. Hello and welcome to this interview, James Samba. Thank you very much. Okay, so tell we a little bit about yourself and your background, educational background, family background and all. Okay, first off, mi na James Momodu Dao Samba, ɛn mi na a self-taught innovator and presently a student na Limkong Queen University. I hail from Pujehun District. I born and, of course, attend mi primary education de. Ɛn leta a bin gɛt fɔ muf to Christ the King College, usay a bin gɛt fɔ further fɔ mi secondary education. And now I'm here in Freetown furthering my tertiary education and also pursuing my goals in innovation and creativity, in trying fɔ si aw bɛst a kin ebul fɔ turn around the situation of problems towards receiving solution dɛn that are locally produced with all of the needing things we go mek am fɔ be really usable by the people. And being that a bin lɛk creativity since a smɔl, bikɔs mi na bin da kayn wan pɔsin we ɔlwez bin de insay mi rum, de tray fɔ figure out wetin exactly electronic items dɛn we bin de at mi disposal, lɛk mi grani in redio, wetin bin de insay ɛn wetin bin de mek am fɔ sawnd. So with all of that curiosity and interest in, of course, technology, i bin gɛt fɔ drayv mi with a passion and towards solving problems through this particular field, usay a fɛn mi yon passion. Ɔrayt. Tɛl wi, wetin na yu yon perception about innovation generally? Well, my perception about innovation is about us finding a new way fɔ sɔlv prɔblɛm or in order fɔ mek wi implement sɔntin. Lɛk wi already no se wan tin go bi yuz for a primary purpose, but finding a method in order fɔ lɛ yu combine tu difrɛn tin dɛn of different purposes fɔ mek yu put am togɛda in order fɔ mek i produce something new, something of a new purpose. Dat na in na the concept of innovation to me. Oke, yu tɔk abawt sɔntin of a new purpose, ɛn wi dɔn si se yu mek an electric car. Wetin inspire yu fɔ mek dis patikyula ka? For a while now in Sierra Leone and Africa as a whole, wi dɔn de liv in a ples usay ɔl wetin wi subject to na fɔ de bay fuel ɛn yuz fuel in wi traditional motoka dɛn. And the use of fuel, as mi yay bin de opin while a de gro, a bin gɛt fɔ notis se i harmful to wi environment. Of course, climate effects de apin rayt naw. Wi de gɛt global warming, drought, food scarcity, all because of climate effect. And so yu tink se dat ɔl na bikɔs ɔf fuel we pipul de yuz? Yɛ, bikɔs we wi de yuz fuel in wi traditional vehicle, i de pul sɔntin we na di CO2 gas, we of course de harmful to the environment. And being that i de harmful to the environment, i de lid to di effects dɛn. And also i de harmful to wi yon health dɛn tu. Bikɔs we bad smok frɔm motoka de kɔmɔt, yu inhale am, na sɔntin we go gɛt fɔ leta afɛkt yu as a human we go inhale am. Ɛn dat de also serve as a prɔblɛm we a si. Ɛn leta naw wi de si fuel scarcity all around, and of course the high cost of fuel we di entire wɔl de kray abawt. So a tink of building sɔntin we, of course, nɔ go dipɛn on fuel, i de in turn ɛp fɔ cut down on the general need fɔ lɛ wi yuz fuel in wi traditional vehicles dɛn, and again cut down on wi normal expense in buying this fuel we wi de ɔlwez yuz. Gi wi an explanation, a brief explanation about aw yu mek dis ka. So, 75% ɔf dis matirial dɛm we a yuz, we are locally sourced materials dɛm. Lɛk wetin, wetin? Of course, a bin gɛt fɔ yuz mɛtal matirial dɛm pat ɔf am in ɔda fɔ lɛ a fabricate di bɔdi. Ɛn bin gɛt fɔ yuz bɔku ɔda ilɛktronik pat dɛm in building, of course, di drive train ɔf am, ɛn egen, in ɔda fɔ mek a couple ɔp ɛvritin. Bɔt most ɔf dis aytɛm dɛm, a bin ebul fɔ gɛt am frɔm ples dɛm lɛk scrap yard, ɛn sɔm a bin gɛt fɔ bay awt ɔf mi yon pasɔnal sevins we a bin dɔn de du frɔm di little mɔni we a de gɛt fɔ lɔnch, yu ɔndastand? And so far, it was really challenging for me building this from scratch, especially noting se dis na a self-funded project ɛn a very, very big project a go embark on. But due to the consistent perseverance in seeing that a ebul fɔ bring kam dis solution afta we a dɔn si di nid fɔ am, a kɔntinyu fɔ push. A nɔ disayd fɔ relent ɛn a push ɔntil a dɔn divɛlɔp am naw. Ɔrayt, so tɛl wi aw dis patikyula motoka ya so de rɔn pa minit ɛn aw mɛni pipul dɛm i de tek? Di motoka de tek up to 10 people, with spaces being provided for persons living with disability. In a case wherein i nɔ go no lɔnga bi se pɔsin we disebul nɔ go gɛt access to public transportation, because that has been the general case. Wi de fɛn ɔt se pipul dɛm we de yuz wheelchair, na onli dɛnsɛf gɛt fɔ push dɛnsɛf fɔ go usay dɛn wan go, ɔ dɛn gɛt pipul dɛm we go push dɛn fɔ go usay dɛn wan go. Ɛn dat de bin result to a fatal accident of mi ɔnkul we a bin de liv wit. Bikɔs initially we a bin de liv na Pujehun bifo a ed fɔ Christ the King College na Bo, mi ɔnkul we bin de liv wit disability bin de fɛn am difikɔlt fɔ gɛt access to public transportation fɔ go na skul usay i bin de tich, bikɔs i bin de yuz wheelchair. So di onli ɔpshɔn we i bin gɛt na fɔ lɛ a push am go wit am na skul bifo a de lɛf na fɔ go na mi yon skul. Ɛn we a bin gɛt fɔ go naw to sɛkɔndri skul ɛn lɛf Pujehun, i nɔ bin gɛt no ɔda ɔpshɔn naw bikɔs i nɔ bin gɛt nobɔdi fɔ push am to skul. Di onli ɔpshɔn we i bin gɛt na fɔ lɛ i de ang pan dɛn bayk man dɛm we want fɔ go di sem dayrɛkshɔn we i want fɔ go. So dat serving as sɔmtin we bin gɛt fɔ result to, bin gɛt fɔ lid am to a fatal accident we bin nearly kɔst in layf. Of course, frɔm de a si di nid for the inclusiveness of persons living with disability in every solution we wi de proffer for the general populace, bikɔs wi nɔ want fɔ marginalize dɛm ɔ ɛksklud dɛm frɔm di jɛnɛral solution dɛm we wi de kam wit. So in a nutshell, yu de tray fɔ se di stori ɔf yu ɔnkul ɛp greatly fɔ mek yu innovate dis motoka ya? Yɛ, i ɛp greatly bikɔs afta dat patikyula ɛkspiriɛns, ɛn we a bin de embark on the development of this project, a bin gɛt fɔ du series of research to the market. A fɛn ɔt se persons living with disability generally has this problem dɔn bi a shared problem among them all. Dɛn nɔn nɔ de we go se a de gɛt access to public transportation. As we already know, di kɛkɛ nɔ gɛt a spes fɔ biga sɔmtin, yu no, talk less of di wheelchair naw we pɔsin de yuz. Di nɔmal taksi, of course, ɔntil dɛn kam dɔŋ, dɛn pak bak, dɛn pe ɛkstra egen. So that has been a major problem we dɔn de afɛkt dɛm. Ɛn a bin gɛt fɔ put tins togɛda frɔm di ɛkspiriɛns we a bin gɛt wit mi ɔnkul in aksidɛnt, yɛ. Oke, so being that dis motoka ya so na an ilɛktrik motoka, nɔ de yuz fyuɛl, di prays fɔ di transpɔteshɔn go bi di sem as dat ɔf di motoka dɛn we de yuz fyuɛl, lɛk dat ɔf kɛkɛ ɛn bayk? Definitely no. As wi de bigin fɔ ɔpret am ɔlrɛdi as public transportation, wi gɛt fɔ kɔt dɔŋ ɔn di transpɔteshɔn fare we pipul dɛn de pe. Bikɔs wi nɔ dipɛndɛnt ɔn fyuɛl, ɛn fyuɛl bin dɔn lid fɔ mek di transpɔteshɔn fare we ɛvribɔdi de pe frɔm wan pɔynt to anɔda dɔn bi increased. And now that wi dɔn prodyus sɔmtin we nɔ de yuz fyuɛl at ɔl, of course, cheaper or less public transportation fare gɛt fɔ bi paid by the people. So i gɛt fɔ bi way, way, way lesser. Ɔrayt. There are a lot of youths out there we ɔlso gɛt innovative ideas. Us strɛnt ɔ eria yu fil to se dɛn fɔ fokɔs ɔn menli? So, to pipul we de krietiv ɔ we gɛt inovetiv aydias, a go want fɔ gi dɛn a simpul stɛp towards viewing wetin, of course, na a prɔblɛm na a sosayti ɛn aw dɛn go ebul fɔ sɔlv am. So fɔs, as sɔmbɔdi we de krietiv, yu nɔ gɛt fɔ jɔs bi da pɔsin we go mek sɔntin we ɛvribɔdi go se, "O, dis fayn, dis fayn," bɔt pɔsin nɔ gɛt aksɛs fɔ yuz am, ɔ i nɔ de sɔlv ɛni rial taym prɔblɛm we wi de fes. It's about pɔsin we de krietiv fɔ mek i sidɔm, jɛnɛrali tink ɔf yu kɔmyuniti as di ɛntaya wɔl. Frɔm dat yu kɔmyuniti, tink abawt shared prɔblɛms we if yu nɔ de fes, bɔt jɛnɛrali pipul dɛn de fes. Ɛn we yu dɔn si dat as a prɔblɛm, yu nɔ jɔs gɛt fɔ go prɔfa solyushɔn to am. Tray fɔ validet da wan de fɔs. Yu gɛt fɔ go to di pipul, tray fɔ no rili if wetin yu dɔn tink ɔf na a prɔblɛm to dɛm. Ɛn we yu dɔn jɔstifay se, oke, dis is sɔntin we rili, rili de afɛkt di pipul, yu kin bigin fɔ derive a solution. Ɛn if yu nɔ du so, yu go jɔs de pan di jɛnɛral we ɔf jɔs krietin tins we nɔ gɛt ɛni yus. Yɛ. Agen, wi dɔn de si yut dɛn de tray dɛn an in difrɛn tins, bɔt i kin vɛri difikɔlt fɔ mek yu si dɛn kɔntinyu am. Aw in yu yon inoveshɔn gɛt fɔ bi difrɛn frɔm those type of youths? So dis wan nɔ rili kam in ɔda fɔ mek wi jɔs disple am, dɛn disapia lɛk dat. I kam fɔ ste as there was a proper research we wi du into letting this be a real life solution we go sɔlv prɔblɛm dɛn we wi ɔlrɛdi de fes. Ɛn dis rili gɛt fɔ de in the face of Sierra Leone fɔ de ɔpret as public transportation vehicle. Ɛn agen, wi gɛt fɔ de ɔfa ɔda savisis lɛk converting already existing motoka dɛn we de yuz fyuɛl to ilɛktrik, 100% ilɛktrik. Ɛn agen, wi gɛt fɔ de sɛl dis dɛn awt on public order. Pɔsin want am, yu kin ɔda fɔ am ɛn yu gɛt am tu. So, as a bin de se, dis nɔ kam fɔ mek i stɔp nɔmɔ within 2-3 months of public hearing, bɔt i rili kam fɔ sɔlv prɔblɛm. It's not just about us or me receiving praises, se, "Oke, yu dɔn mek sɔntin gud, yu dɔn mek sɔntin gud." A nɔ mek am fɔ lɛ pɔsin prez mi. A mek am fɔ lɛ i sɔlv a prɔblɛm, ɛn a nɔ go stɔp pursuing that particular dream of letting this particular vehicle solve that problem de we a bin dɔn validet bifo. Ɔntil dan de apin, ɔntil a ebul fɔ sɔksid ɛn mek shɔ se dis patikyula wan sɔlv di men prɔblɛm dɛn we i bin dɔn de sɔlv, a nɔ go akchuali stɔp fɔ push fɔwad. Bɔt dis nɔ de to stɔp. Oke, yu alon nɔ go ebul fɔ achiv ɔl ɔf dis. Aw yu tink fɔ se gɔvmɛnt ɛn big kɔmpni dɛn na di kɔntri go ɛp fɔ invɛst in dis kayn ɔf inoveshɔn? So at the moment, a bin dɔn fɔmyulet a tim ɔlrɛdi, we na di Samba Mobile tim. Hopefully getting registered soon, ɛn wi gɛt fɔ gɛt wi laysens for operation again of this vehicle very soon. So, wi go want fɔ lɛ gɔvmɛnt pipul dɛn ɔ biga kɔmpni dɛn we go want fɔ patna wit wi biliv se di lokal solushɔn we wi dɔn prodyus nɔto rili sɔntin we de lokal, as in the fact wi dɔn yus to di noshɔn se ɛnitin we dɛn mek na Salone nɔ bɛtɛ. Lɛk i de tek 1, 2, 3 minit nɔmɔ, i brok, i pwɛl, and this and that. But this actually is something we wi bin gɛt fɔ put all things into consideration, making it durable, and of course, fɔ mek i bi a world standard product we wi go gi to di pipul. Ɛn a go want fɔ ɛnkɔrej dɛn se this is not something we na a child play ɔ sɔntin we sɔm dud dɛn jɔs biɛn dɛn rum, dɛn sidɔm ɛn se, "Oke, lɛ wi jɔs du sɔntin lɛk dis." Rili kam fɔ mek i sɔlv prɔblɛm. Ɛn wi go want fɔ ɛnkɔrej dɛn fɔ mek dɛn sɔpɔt wi. Ɔlrayt. James Samba, yu na a student and also an innovator. Aw yu de balans yu academic life and that of yu innovation life we yu gɛt? So it has been a simple strategy for me. Like, I divide am by an 80-20 sequence during the weekdays, and of course the weekends i kin flip. So for me being a student, I de fala tru ɔl ɔf wetin, of course, require mi as a student, reading my books, doing my researches, and ɛvritin we de required in order fɔ mek a attain wetin a de na di yunivasiti fɔ. And me being an innovator and a student, the balance has always been with me managing my time well and knowing when fɔ du dis, when fɔ du dat. Yeah. Ɔlrayt. So, us mɛsej yu go lɛf awt to viewers dɛn we de wach yu and the people of Sierra Leone? Most times dɛn kin gɛt wrong perceptions about youth, se na idlers dɛn ɛn dɛn nɔ de du sɔntin we actually productive for the country. Us mɛsej yu go lɛf awt to dɛn ɛn yut dɛn we de of age lɛk yu? So, to the general populace, a go want fɔ se, it's about time fɔ wi bigin de biliv in di yut dɛn. Nɔto wi de actually think of evils by ourselves. Maybe it's because of conditions. Bɔt if wi bigin fɔ biliv in wi, if una bigin fɔ biliv in wi, se wi kin ebul fɔ du sɔntin difrɛn, a biliv se Sierra Leone go bi a changed place. And there are many youths like me already we dɔn bigin sho da difrɛns. Nɔto bikɔs wan, tu eg dɛn pwɛl na di baskɛt min se ɔl di eg dɛn pwɛl. Ɛn dat nɔ fɔ limit una fɔ stɔp trusting in us, the youths, fɔ bring developmental things fɔ wi kɔntri. So, in the next 5 years, usay yu plan fɔ si yusɛf? So, a plan fɔ si an Africa being a place where wi de tink ɔf prɔblɛm ɛn bring awt da solution fɔ wisɛf ɛn di pipul de adopt am. A want fɔ si greater companies dɛn in Sierra Leone being produced and being brought up by young people in Sierra Leone. Ɛn a want fɔ si, of course, many vehicles being put, about 80% of vehicles in Sierra Leone or beyond, being produced by the Samba Mobile and from Sierra Leone. All right. Thank you very much. Thank you so much too. Viewers, as una dɔn lisin frɔm James Samba, we apin fɔ bi di fɔs pɔsin fɔ invɛnt an ilɛktrik ka na Salon, se i dɔn de grum dis drim frɔm we i smɔl ɛn i kɔntinyu di wok sote usay i de so. I de kɔl ɔn gɔvmɛnt ɛn yut dɛn fɔ invɛst in innovation ɛn fɔ si se in the next years, Sierra Leone go bigin yuz ilɛktrik ka ɔl ova di ples. So te wi mit egen fɔ bring una interesting stories dɛn abawt yut na Salon. Mi na Memuna Tusuma we de bring dis program kam to yu, Salon Stories, ɛn wi de se tata.